Ullumikkut umiarsuaq malinnaaffigisassarput tassalu suliffiit assigiinngitsut pingasut kisiannili imminnut ataqatigiilluinnartut malinnaaffigissavagut. Una umiarsuaq 3207 tonsinik oqimaassuseqarpoq. 75,5-inillu takitigaluni 14,5-inillu silissuseqarluni. Taannalu 2001-imi sananeqarsimavoq. Inuttaqarpoq 25-nik ukiumullu 7000 tons missaanik tulaassarluni raajanik. Taannalu ateqarpoq Akamalik, alakkarteriartigu. Tassalu maannakkut oqaloqatigiissarput siulleq tassalu første styrmand Tobias Noasen ujalaartusumimta ineqarpa. Aana, første styrmand. Aana. Play. Tuppia maani isersimaffigisarput manna, tassa aquttarfiuvoq. Kisianni aamma allanik atuuffeqarpasittoq takusinnaavoq. Sunaakkua makkua maaniittut? Aap. Massakkut inissisimavoq aquttarfiit aquatungaani. Taanna aquatungaa attuumassuteqarfigivaa qaava. Qalorsuit inissisimaffigisartagaat. Taakkua qalorsuit amoorniaritsigit, nikinniaritsigit maanngaanniit aqunneqartarput. Amoornerit ninginnerilu. Qaavani sulisut ikioqatigalugit maanngaanniit aqutsisarput. Tassa qalorsuarnik ningitsinermi aammalu qalorsuit ningisimanerini maanngaanniit isumagineqartarput. Suunuku makku atortorussaarutit assigiinngitsut isigisagut? Aa, qalorsuit immaqa naqqani tunnerininngaanniit ikani nakkitigineqalertarput. Uanngaanniit taamaallaat aqunneqartarput amoornerani ninginneranilu. Taava sinnera uani siornatungaani Naalakkat aquttullu qalorsuit immaqa naqqani qanoq ingerlaneri sukkuussanersut aquttarpaat. Takorluuinnarlugu qalorsuit takorlooruminaapput qanoq ingerlasarnersut, soorlu immaqa naqqani pigaamik qalorsuit qanoq iliuuseqartarpat, imaluunniit qanoq iliortinneqartarpat? Tassa qalorsuaq angisoorujussuuvoq piniutigut. Una kilisaa marlorsorluni qalorsuarnik kilisattarpoq. Taava annertoorujussuaq sumiiffik immaqa naqqani aalisarfigisarparput. Umiarsuup takissusia 77 meteriuvoq, kisianni siumut piniutigut takissusaa immaqa 120 meteriuvoq. Taamaakkami umiarsuarmiit takinerupput piniutigut. Siaaraangamillu qalorsuit ataatsit immaqa minnerpaamik 50 meteri sanimut aalisalertarpaat. Taava marluugaangamillu immaqa 100 meteri immaqa naqqa raajanik aalisarfigisarlugu. Aamma oqarputit, qalorsuit ukua immaqa iluaniikkaat, naqqaniikkaat pissusaat isigineqarsinnaasut, qanoruna illuni taamaattoqartoq? Tassa atortorissaarit assigiinngitsorpassuit atortarpagut. Immaqa naqqa kaliffigisartagarput, soorlu eqqarsaatigaanni Kalaallit Nunaat nunataa maniinakuluttorujussuuvoq, immaqa naqqa aamma assigiinnarpaa nuna qaavata. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq atortorissaarit assigiinngitsut atorlugit qalut ajunnginnersut, raajat isaasut tamaasa takisinnaassallugit. Taamatut ningitsinermi ataatsimi soorlu pisaqamalluarussi qalut ukua qanoq oqimaatsigisoq qaqissinnaavaat? Aa, tassa pisaqamagaangat nalinginnaasumik immaqa 15 tons 4 timimi qaqittarparput. Annertoorujussuuvoq, apeqqutaaginnarpoq fabrikkip tunisassiornerit qanoq ingerlalluartiginera, taava qanorsuaq qalluisinnaavugut raajanik fabrik apeqqutaatillugu. Tassa Ulluinnarni qanorsualerineq taavalu aamma aserfallatsaalineq aammalu qanorsuit atortuaannarneqarnissaat taanna illit ulluinnarni akisussaaffigaat. Qassiullusi taakkua isumagivisigit? Aap. Tassa qanorsuaq nalinginnaasumik marluk atortarpagut piniutigalugit. Taava pingajuit sillimmatitut atortarpagut. Taava nalinginnaasumik qaavani sisamaasarpugut. Amoornermi, ningitsinermi, qanorsuillu aserfatsaalinerani suliaqarluta. Tunisassarnera aaja qaqittakkaat apeqqutaallutik, fabrikki ingerlalluarniassammat ilaanni fabrikkimi ikiuukkiartortarpugut, fabrikki sukkanerusumik ingerlaniassammat. Qaavani suliassaqanngikkaangatta. Uanga ilinniarnikuuvunga fiskeskipper første graditut, umiarsuarmi naalakkatut. Taava massakkut aquttup aappaatut atorfeqarpunga, taava siunissaq eqqarsaatigalugu siunertarivara qaffakkiartortussatut aquttarfimmiutut. Taava misilittakkat najoqqutaaliit taanna ingerlasarpoq. Fiskeskipperitut ilinniaannarluni aquttarfimmi aalisarnerup tungaatigut pulaseqarsinnaanngilaq. Misilittakkat apeqqutaapput, piniutit nalunngittariaqarput, qanoq aserfallatsaalinissaat, piniutit qanoq iligaanni pigajunnerulissanersut, tamakkua tamaasa misilittagaqarfigigaanni aquttarfimmi piukkunnarsisarput. Massakkut issittorujussuuvoq, qassit minus 15-iuvoq. Immaqa naqqani massakkut plus 4 grader, kissarpoq. Taava, aa, tassa najortarpaat kissassuseq 4 grader plussi. Sooruna taamaattumik suliffeqarpit? Tassa uanga ilitsoqqussarivara aalisartukkormiunut peroriartorlunga, taava sungiusimaannarpara aalisarnerup silarsuaanut inuullunga. Nuannarivara aalisarneq taavalu suliffik pissanganartigiga ullut tamarmik suliffigisavut nutaamik naammattuugassaqaannavittaramik, suliffik pissanganartuuvoq aalisarneq. Qanoq sivisuutigisumik avataaniittarpisi? Taava qanoq freerfeqarpisi arlaatigut? Aa, tassa massakkut Nuummut usingiarpugut, taava siornali aallarpugut. Ullut 56 avataaniippugut, taava imaappoq ilaquttavut ullut 56 takunngilagut. Taama nalinginnaasumik taama ingerlasarpoq. Atorfik, naa, isumaqatigiissutit atorfitsinni malillugit taamatut ullut 56 angalareerutit aamma ullut 56 frisuuvugut. Taava nunamerujussuuvoq sulinata ullut 56 aamma. Qanorsuaq qaavani takusinnaannginnatsigit siaarlugit, taava ukua assersuutigalugit sananikuuagut. Aajuku qanorsuit siaaqqallutik immaqa naqqani taamatut isikkoqartarput. Aajuku puttaqutit qanorsuit puttatittarpaat immaqa naqqani. Aajuku naqqatungaani assakaasut tammissartut immaqa naqqani attuussaattarput taakkua. Taava raaja ugguuna isaasarput. Uanilu aqajaruini isa uninngalertarlutik. Taava tassuuna raaja qanorsuaq qaqereeraangatsigit imaartarpaat ugguuna. Tassa taamatut isikkoqarpoq qanorsuit nalinginnaasumik. Kanunngulaarluta aamma eqqartugaat uku saarlisaartut taavalu una assakaasuusarujussuaq alakkarsinnaagaluarpagut. Nuppiaq aamma takusinnaavoq uku vaajareersut, taakkua sumut atuuppat? Taakkua qanorsuarnut immaqa naqqanut umiarsuarmut atassutaapput. Ukua takissuserivaat 1700 meteri. Taava nalinginnaasumik 200 meterimi 500 meterimi itissusilimmik aalisartarpugut. Taava ukua allunaasaasarsuit kisianni vaajaarimi saaminermi sanaajupput. Taakkua atorlugit pingasuupput, taakku pingasut atorlugit qanorsuit ningittarpagut. Saa, 1700 meter. Taava aqaguanukaariarta. Massakkut aquaniippugut, una assakaasuusaarujussuaq sumut atortoq? Taakkua klumpimik taasarparput qiterlequssuaq. Tassa qanoq marlorsorlutik aalisartaratta pisariaqarami qeqqani immaqa naqqatigut ingerlasoqarnissaa. Taava saarlisaartut marluk qeqqaniitittarparput una klumparsuaq. Taava saarlisaartut qalut siaangatittarpaat. Saarlisaarteqanngippat qalut ilattuussagamik. Taava saarlisaartinni qalut siaartarpaat immaqa naqqani. Taava raajat isaasinnaalerlutik. Taava amusigaangassi raajat sukkut isaasarput? Taava aajuna umiarsuup nakkariarnerani aquani tassuuna qalut amoortarpagut siumut. Aqajoruisa qaqinnissaata tungaanut. Taava aqajoruit uunga killikkaangata ukua tankit pingasut ammartarpagut. Taavalu ukua amoorutit marluk atorlugit raajat fabrikkimut kuisarput. Aqajaqqut marluk imaartarpagut. Nalinginnaasumik 10-15 tons raajat fabrikkimi amoorneq ataaseq kuisarpagut. Så 15 tons. Oqimaangaatsiartorujussuupput. Tassa Tuppiaq oqarputit aamma taamatut kilisatsillusi arlaatigut annaasaqarsinnaasullu piniutit assigiinngitsut qalorsuaasinnaapput imaluunniit saarlisaartuusinnaapput. Qanoq iliortarpisi taamatut katataqaraangasi? Aap, tassa tamanna qaqutigoorujussuaq pisarpoq, kisianni sillimmaffiginiarlugu nissiiniussuarmik peqartarpugut immikkut sanatitaq. Aajuna takusinnaavarsi nissiiniut, qalorsuit immaqa naqqani annaasimatillugit una atortarparput. Immaqa naqqatigut kalerujoorlugu vaajaarsualerlugu. Ja, iluatsinnissaata tungaanut qalut kalerujoorlugit. Oqimaallaagaangat naatissimagaangata taava amoorujoorlugit qaqittarpagut. Aammalu maani umiarsuarmi tassalu fabrikschefeq Poul Erik Andersen ujalaartigu immaqa qamanissimassaaq. Hallo? Ajunngik? Ilaana. Poul Erik Andersen, illit maani Kilisaammi sutut atorfeqarpit? Fabrikschef 2, fabrikkimi aqutsisoq. Taava tassa suut suliarisarpigit ulluinnarni? Tassa raajat takkuteqqaaraangata kuutsigimmik kuineqarpata soorlu uani tununni kiilumik 20-eriarlunga aquttarfimmi kalerullugit qanoq angitiginneri. Taavalu tunisassiorneq pitsaannarpaaq, aki pitsaannarpaaq qinerniarsaralugu ujartorlugu. Tassa akisussaaffik annerpaaq illit suua? Tassa raajanik iluanaarsinnaanerpaalluta qanoq angitiginersut tunisassiornerit pitsaannerpaat qinerniarsaralugit taakkuninnga akissarsisussaagatta. Oqaluttuutilaarsinnaavisigut soorlu raajanik amusigussi qanoq fabrikkip iluani ingerlaartarneri aallaqqaataaninnganeranit naanerani? Soorlu aallaqqaataani qaratseqqaraangata kuutigimminngaanniit kueqqaarneri aquttarfimmi kalerutigisarpakka qanoq angitigineri. Taavalu immikkoortereermi aki pitsaanerpaaq qinerniarsaralugit. Tassa uani eqqarsaatigaara ingerlaarfiit assigiinngitsut, inuit sulisut assigiinngitsunik suliaqarneri, taanna oqaluttualaarsinnaaviuk? Suu, tunisassiornerit inissitsiortorlugit sumiissanersut, nalinginnaasumik nalunngittarpaat sumiittarsinerlutik. Taamatut suliffeqarneq akisussaaffimmik annertuumik piumasaqaateqarpoq. Illit qanoq ilinniagaqarpit arlaatigut? Søfartsskole taavalu misilittakkakka. Allaanerusumik naamik. Qanoq misilittakkat annertutigisut oqartarput nammattakkanniitippigit? Tassa qassi 13-14-illu ukioqarlunga angalalerama tassa misilittakkat taakkuninngaanniit fabrikschefitoqqaninngaanniit ilinniartinneqarlunga taamatut misilittakkat. Taamatut soorlu nutaamik isertoqarpat, imaluunniit ikisoqarpat, Fabrikkimi sulisussamik qanoq ilinniartinneqartarpa? Sumiissanerlu oqaluttuullugu qanoq sumiissanersoq arlaannik suliakkittuaannarlugu malinnaaffeerusaaginnarlugu. Arlaatigut arriisaaruteqartoqarpat qanoq iliortarpit? Taava allamut nuullugu taava allat tassunga inissillugu. Soorunami sukkatsikkiartuaartarpugut tamatta allaqqammat arriilaarluta. Arriisaarneq imaluunniit kinguaattoorneq qanoq kinguneqarsinnaava taamatut tunisassiornermi? Arriisaarneq akisoorsuusinnaavoq taamaammat sukkasuumik kusanartunik tunisassiorluni. Taamaammat suna tamaat nakkutigilluarnissaa apeqqutaasoorujussuuvoq. Imarluttumi taamatut fabrikkip iluani sulineq qanoq ittarpa? Sakkortulaartarpoq, imarlunnermi arriinnerulaartuaannarpugut tunisassiornermi assut aalasumik. Imaattoq, qanoq sivisutigisumik ulloq ingerlasarpa ilissi suliffissinni? 6 timikkaarpugut, 6 timer sulereerluta 6 timer frivagterluta, taava ullormut 12 timer. Tunisassiorneq unittuussagaluarpat ulapputerutornersi nalaani, taava qanoq iliortarpisi? Soorlu tunisassiorneq unittuussagaluarpat maskiinanik arlaannik ajutoortoqarpat maskiinalerisoqarpugut sisamat, tassa vagtimik ataatsimik marluk. Taava maskiinalerisunik kalerriullugit. Taava maskiinalerisut suliarisarpaat, taava tunisassiat allanngulaarsinnaavagut tassuuna maskiina ajutoornerani pillugu. Pisat aamma raajaannaaneq ajorput, imaattoq qalusasi. Immikkoortitserineq qanoq ingerlasarpami taava? Immikkoortitserineqarpugut uani taavalu aamma aalisaraajaveqarpugut. Aalisakkanik imaattoqarpallaarpata iluartorujussuuvoq aalisakkat piaq. Tassa maannakkut takusinnaavakka ukua assigiinngitsut, qanoq taasarpaat, tankiusannguit ammartartut. Taakku sumunukua atuuttut? Tassa raajat tassunga Guutsivinninngaanniit qaqikkaangata tassa taqqamunga kuilarpaat. Taava nalinginnaasumik imaqartittuaannavippugut. Taava tassanngaanniit ingerlaqqittarpa sumut? Immikkoortitserinnut. Taava immikkoortitserinninngaanniit immikkoortittarpagut, immikkoortittarpakka akit pitsaanerpaat qinnuinnarsaarlugit. Tassami immikkoortitseriviit taakku immaqa alakkartuugutit. Tassa maani qaqarpugut aamma takusinnaasakka naapertorlugit immikkoortitseriorpasipput. Taakkua qanoq isumaqarpat? Tassa immikkoortitseriviit, tassani immikkoortitseriviit putut mikineqarninngaanniit alliartuaartarput. Taava tassani pitsaanerpaaq akit qinertortarpagut. Tassa qalusasi uani aalajangerneqartarput pitsaassutit assigiinngitsut agguataarneqarlutik. Suu. Taavami immikkoortitserivinninngaanniit aallaraamik sumunnartarpat? Tassa immikkoortitserivinninngaanniit ilai Japaninukartarput 1 kilonik poortorlugit, taavalu ilai uunneqartarput. Ukua soorlu tununiittut igat angisuut tassuuna uunneqarlutik. Taava uunneqareeramik qanoq ingerlasarpa? Tunilikkoortarput, qeritittarpagut, tassuuna ingerlaarlugit taava tassanngaanniit poortorneqartarput. Umiarsuup uumap allaanerussutigivaa poortueriaatsimiut atortorissaaruteqarput. Sunaana allaanerussutigigaa? Umiarsuarnik paleterinngerput taanna nammineerluni paletinik poortuivik taanna tunisassiuinullu aamma malunnartorujussuulluni kusanarnerujussuulluni karsitai soqutigisaatik. Taava paletiutillugit lastimut imaattortarlugit, qartarlugit, filmereerlugit. Taamatut paletti ulikkaaruni taava qanoq iliortarpa? Tassa paletti ulikkaarpat automatiskimik qummut qulit imaattorpat nammineq aappaanut automatiskimik nuussaaq. Taava lastermiup kranimik tigussavaa, filmereerlugu maskiinamik lastimut aqqarlugu taava trukkinik ingerlallugu. Tassa uani takusinnaasakka naapertorlugit allaanerungaatsiarpoq, sooruna ilioqqaannagaasi uku karsit? Tassa uani ulikkaangaalernermi iliikkoratta, tassuuna iliikkorutta iluanaarnerpaasinnaagatta, aningaasat tungaatigut tassuuna akisarsinnerusinnaagatta, tonsernerusinnaallutalu. Tassa imaappoq, ukua karsit paletti ilioqqaarikkasi saniatigut karsit qaleriigaaginnarlugu iliorpasippat taanna liikortorpasippat taama paasivara. Suu, tassa Legomik taalarpagut taamatut ilioqqaanakkat. Yes. Tassa massakkut maani umiarsuarmi maskiinalerisoq ittuat, tassa maskinchef Isak Lynge Petersen allaffianut alakkarparput. Atagu apersulaartoq. Aluu Isak. Ajunngilaq. Isak, maani umiarsuarmi tassa maskinchefiuvutit, suliassatit suuppat? Taava suliassakka assigiinngitsorpaaluupput, motorit pillugu taavalu aamma fabrikkimi iluarsaassisarnerit. Taavalu aamma maskinchefitut pappialarsornerit ingerlattarpakka aamma. Aallartittarpugut soorunami motorit aallartillugu, angalaneq aallartileraangat. Taava ulluinnarni pigutta, ullormut nalunaaqutaq akunneri arfinillit vagti ingerlasarpoq, taava ullormut marloriarluta taama sulisarluta. Taava tassa takkukkaangatta maskiinalerisoqatigut ilagalugit oqaloqatigeqqaartarpugut ullormut susoqarsimava taakkua sulinerata nalaani. Taava suliassagut assigiinngitsuaqqat aallartittarput, amerlanerpaat fabrikkimi iluarsaatassat ajortoqarsimagaangat. Taava fabrikkimi ajortoqanngikkaangat maskiinaqarfimmi suliassaaqqat, immaqa kinguartissanik sanalaarnerit. Ilaatigut kinguartissat piginngisagut namminneq sanasariaqartaratsigit. Taavalu sapaatip akunnerani nakkutigisassat ingerlattarpagut soorlu weekendini. Tassa sapaatip akunnerani ingerlanerput taamaakkajuttarpoq. Taava suliassat takkussuuterujoortarput namminneq. Soorlu umiarsuup motorerpiaa una ingerlataa eqqarsaatigalugu tassa uninngiivilluni angalaneq tamaat ingerlaartarpa? Aap, tassa aallaleraangatta aallartikkaangatsigu ingerlalertarpoq taavalu tikikkaangatta aatsaat unitseqqittarlugu. Ajortoqarsimanngikkaangat tassa kisianni ajortoqartarnera qaqutigoortorujussuuvoq, taamaattumik unitsinneq ajorparput angalanitsinni. Motorit ingerlatillugu arlaannik suliassartaqartarpa imaluunniit tassa aallaruni taamaaginnavissava? Ingerlatillugu attugassaqanngilaq, taamaallaat imaat qanoruna, uuliamik katersuisut annikitsuaqqat taakkua imaalaarnissaat, kisianni allanik attugassaqarneq ajorpoq motori ingerlatillugu. Taamatut akissaaffeqarluni ilinniakkat suut aqqusaarsimavigit ilinniarnerpit nalaani? Taava uanga aallartikkama ilinniartuullunga imaat automatikmekaniker naammasseqqaarnikuuvunga. Taava kingornatigut maskinmesterimik atuarpunga. Taavalu naammassereernerma kingorna angalalinnginninni ima fabrikkimi suleriarlunga Nukissiorfimmilu taava kilisaammik angalalerpunga. Taamatut angalisuulluni aamma takorloornartarpoq soorlu ilinniakkat una eqqarsaatigalugu ilinniarfimmiit anillaatigalutit kilisaammut isersimanissat takorlooruminaatsippat. Misilittakkat tassani apeqqutaasimassappat? Ja, tassami taassuma tungaanut misilittakkakka taakkua apeqqutaangaatsiarput. Aamma maskinmesterit ilinniarnermi nalaani nuliaali isumaqatiginikuuvoq arlaanni umiartortussaassallunga imaat maskinmesterit ilinniagara imaat eqqarsaatigalugu. Taava taamanikkut isumaqatigiippugut sivisunerpaamik ukiut pingasut. Massakkut ukiut 14-inngulerpakka, ukiut pingasut qaangersimagunannginnakkit. Soorlu taamatut misilittagaqangaatsiarluni kilisaammi maskiinalerisuussagaanni ilinniakkallu taavalu misilittakkat aqqutigalugit taamatut ingerlaarsinnaasut, soorlu inuusuttoq arlaannik nalornissuteqartoq ilinniarnissaminik, illit qanoq siunnersorsinnaaviuk? Tassa soorunami inuusuttut sumut ilinniarusunnera apeqqutaalluni kisianni maskiinalerisut ilinniarniaruni, maskiinmesterit ingerlaqqinniarluniluunniit. Taava pingaaruteqarpoq soorlu kilisaatinik ikissagaanni, immaqa atuarsorneq aqqutigivallaarnagu kisianni assassorneq aamma aqqutigisinnaagaanni soorlu skibsmontørit naammassisimasoq. Kisianni tassa soorunami pingaaruteqarami, maskiinmesterit atuarniaraanni, atuarsornartuugami. Taamaattumik atuarniartoq atuarsornermut aamma sungiusimasariaqarami. Kisianni aamma tassa pingaarutilerujussuugami, maskiinmesterit naammassisoq umiarsuarmut angalaniaruni. Taava aamma motorimik ilisimasaqartariaqarpoq. Taanna pingaarutilerujussuuvoq. Tassa aamma takorloorneqarsinnaavoq, nunamiinngilasi aamma atugassarititaasut maani killeqartorujussuusimassapput. Arlaannik ajortoortoqarpoq nammineq ilaatigut immaqa sanaartortarpusi. Tassa aamma qallunaat oqartarput kreativitet apeqqutaalaartarsimassaaq qanoq iliornissamut maani inuttaaniaraanni taamatut. Aap, taanna malunnartorujussuuvoq aallaqqaataani angalalerninngaanniit. Nammineq nassaassarsiorsinnaaneq taanna pingaartorujussuuvoq, soorlu oqarnittut atortut tamaasa piginngilagut, kingoraartissat tamaasa piginngilagut. Ilaatigut nammineq kingoraartissanik sanasariaqartarpugut. Taava aamma allakkajaannik sanasinnaaneq, isumassarsiorsinnaaneq taanna pingaarutilerujussuuvoq. Kanna motori ingerlataa umiarsuup alakkarsinnaavara? Ilaana alakkarsinnaavarsi. Uunga kaajattalluta motori qulaaninngaanniit isigisinnaavarput. Motorerujussuuvoq, qanoq hiisteqarpa? 6400, qamanngukkut 84. Taakku kisitsisitai alakkarpallaarneq ajorput, ingerlasinnaapput ajorinnginnakku. Orsussaq qanoq annertutigisoq ingerlaarnermini soorlu akunnermut atortarpa? Nikerartupilussuusinnaavoq orsussaq atortagarput apeqqutaalluni kaliffippoq qanoq ittuunersoq, sila qanoq innersoq, sarfaq qanoq innersoq. Pisaqamanersugut, fabrikki tunisassiornersoq. Tassa orsussamik atuinerput nikerartuuvoq. Kisianni nalinginnaasuuvoq døgnimut 16-17 kubikmeter missaa atortaripput. Tassa 16.000, 17.000 liter missaa. Kakkaak. Tassa annertuvoq aappi, motoreeraannginnami. Qassinik una suliineqartoq? 12-inik suliineqarpoq, V-motoriuvoq. Illugiinnik arfinilinnik peqarpoq. Aamma assigiinngitsunik manna motorinik peqarsimassaaq soorlu hjælpemotorit innaallagissiuutit. Suut maaniippat motorillit? Maani motorit pigisagut hovedmotorit saniatigut marluupput, hjælpemotorinik taasartakkagut. Kisianni taakkua nunamiinnitsinni aappaa kisimi ingerlasarpoq. Angalanitsinni hovedmotori taanna kisimi ingerlasarpoq. Taavalu tassunga atavoq akselgeneratori, taanna innaallagissiutigaarput maani. Taanna 3 megawattimik tunniussisinnaavoq, annertungaatsiartorujussuuvoq. Soorlu ataaseq ulikkaarpat nammineq automatikimik aappaannarsaaq. Hallo der! Suliffiga eqqaallugu aallakaatitsivoq.